अकोइबगी खलगी कांगलोनबु फना थंबदा तिन कांगसिंगना जब थौदांग लौदुना मियोइबा यावना थवाई पानबा जीवसिंगबु हिंगहनबदा mateꯡ पांगदुना लाकली ngасidi apikpa tin kangsing asi nongma nongmagi musalakpana makhoi loramba thaudangsing asi lepkhiduna miyoi bayauna atopa thawai panba jiba kaya na hingbada achauba safu ma pirakpa yabagi oithokpa chawna leiri hariba thawai panba jiba sing asi matau karamna mangtharakpano haibagi matangda impact news ki akhanaba paudam ama lominasi ngasidagi chahi kharagi mamangda marang kaina fanglamba tinkang makhalsing maruoina tandan charang kura kangchek kauzeng amadi mukthrubina chingba apai tinkang sing ngasidi nongma nongmagi mami samlaktuna ngasigi hogalakliba miro singna masak matau khanglaktabagi fibamda lakli tinkang sing asi icham chamna khallabasu makhoina akoibagi fibambu fana lehanaba honabada achoba thodang lori haiba sidi miyoiba singna thoina launadri hariba tin sing asina mahi marong singbu sandokpada leibak lehaw lehanbada mahik matai sing thingbada amadi food web ta chawna mateng pangduna akoibagi saktamda achoba thodang loduna lakli adum oinamak miyoiba khunai da nattana akoibagi fibamda chawna kanaba piriba tinkang singasi ngasidi makhoigi leifam leiraktaba ai ngasada chawna honglakpa kaya asina hingba ngamdraduna mutkhiba yabagi fibamda leiri thawai panba apikpa jiba singasigi kanaba amadi makhoina mangtharakliba singasigi matangda Manipur University ki Zoology Department ki guest faculty TH Chingthang khombana phongdorakpada nungsitta isingi manil ningthina yawba mafam amadi pathi komthi leiba mafam singda hena chusinaba macha sandokpa ngamba tinkang singasi leifam leiraktabana ngasidi nongma nongmagi mami samlakpani chawkhalakpagi matung inna amadi missing yam khalakpana pathi komthi kaya mensilakpa amasung umang wamang kaya kokthorakpa sigi mathakta ainga sa amadi nong chubagi changda achauba hongba lakpa sina tinkang singasi marum kokpa ngamdabadagi chada nouda sandokpa ngamdraduna ngasidi makhoina lauramba thodang sing nongma nongmagi leplakpani akoibagi saktamda chawna kanaba piriba tinkang makhal kaya sibu hinghanduna akoibagi khalngakna thamsi hairabadi mahosana leiramba pathi komthi sing amuk hana yokhatpa amadi pambida tilhat hidak sijanabagi chang hanthanba mathau tai akoibagi saktam fana leiri natraga sokle haina takliba bio indicator oina leiramba apaiba tinkang singasi laina lofam thokte makhoi gisu malemasida achoba thodang lei haina phongdokhi climate change sorokpadagi adagi temperature hengalakpadagi ngasai nong chubagi chang adagi di ai ngasagi chang yamna khenare aduna hujik khoi icham cham harabada ngasai larval stage si magi darka ta doisi moist condition si am darka ta doini chocho lawba mafam natraga na marshy places si am darka ta doini nong chubagi chang walak pataraga di khoi larval stages ki leibam leroi aduna achauba maram ama su oirani paddy fields ta khoina insecticides herbicides mayamam sine larval stages in the aquatic natra moist places the leunina sagi insecticide pollution thorpudagi magi larval stages sing su sirakpa aduna su achobu maramam oini maram sing akoina conserve tawbagi mawong haitar the quite first habitat conservation aduga habitat restoration pati komthi sing si naturally hana leramba mayam si wetland area sing si adum conserve tawba natraga anoba semkat patare then organic farming yarigai insecticide pesticide sing se judiciously used organic ya paragadi organic na yam pare karigumba yadabu oragana insecticide sinadabu yada ta it should be judiciously used not randomly khodi yamna rampart used to the widaba si dang tawda su mayam ama koina insect kano sing sigi fireflies ki population si protect to bungam ning khale aduga atopa mana ngasai light pollution light si de koi mi laitar di adum mai si adum thale mapanda adum thale adagi headlight gari ki headlight yam ngan thali adu sidi adum tawdaba yadi adum tawdore but
ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯥꯟꯕ ꯃꯩꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯈꯔ ꯃꯨꯊꯠꯂꯒ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯥꯏꯌꯔꯐ꯭ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯠ इमिशन माना लाइट पुथोइसी मागे ऑपोजिट सेक्स टू अट्रैक्ट तौदोइनी अदो लाइट इमिट तौरइदो कोइना ब्राइट लाइट थालगा ख्वाइदगी मरुइना कोइ एलईडी लाइटसिंग वाइट एलईडी लाइटसिंग नेसु हेना अफेक्ट तौवे हाय अखोइना मपाना थानबदि हुजिकति एनर्जी कंजमिंग नेना अयामा थालिसि एलईडी लाइट ngaतनी अदुना याम गाना थालगा थंबनिना कदौगेदा मागी ऑपोजिट सेक्स अट्रैक्ट तौगदबदु अट्रैक्ट तौ ngamdre हाबदि पॉपुलेशन तौद्रे मेटिंग तौद्रे मरुंग कोक्द्रे अदुना याम अचौब मरम मोदोइने अदुना नुंगदांगदा यारिबा मकैदि दरकार तादबा मतमदा मै थालगा थंबिदबा सिमा अचौब मरम मोइनी फूड चेन ददी होय मासी यामना फायरफ्लाई सिंगसी याम दे आर वेरी गुड बायो इंडिकेटर्स लाइक द बटरफ्लाइज कुंबा हनी वी के दुमाइना मोइसु याम अफ बायो इंडिकेटर ने बायो इंडिकेटर ऐसे कोइना any organism that will help to indicate the health of the ecosystem du kam phari natraga karama mawng da change tawra is koina utpa adugum organism du koina bio indicator haire ado hujiki firefly sing su bio indicator aphaba makhalam ne kaigino har kanda moisi yamna ngasagi habitat magi habitat pe yamna precise yamna darka ta magi akaknaba habitat leiba adagidi yamna chemical insecticide natra pesticide sing di yamna susceptible oiba aduna koina masi yamna aphaba bio indicator amaneba ado magi population si handharaiba maram si koina ecology sida koigi ecosystem sing da yamna achouba imbalance ama leire si ta ine koina angang sing da hujik tandan haibada takpada yamna lure khangdre kai haitare picture da kumba kai uba natana live da koina angang oringa da uramba dumaina di u phangdre hujik अपाई बतन कांग सिंग असिगी मतंगदा चही यामलबा अहल अमदी नौना हौगलखलिबा मिरोल सिंगना थमलकपा पाउदम सिंग मियाम पुना तामिनसी तनन जे हुजी याम तांगना फंग आ खनु दगा दु ये कोमला खोंगबा करिबा सोंदा पान मा बिसु खगा पाई हैबा तनन जे खोन योगा दुमदांग दा योखिन खाबसे इंति योखिन सानदेना योखिन के लेका हमदे योखिन याम सारामी अदुगा मंदिर का योखिन यानी थोय योखिन हम संगोय साना दा कंदा योखिन की नुमदांग यानी क्वन तो ने खसे तनन म्याम दि फार ngaung ne da yam sanare to matong da ngasai magi matam de yor kan da paithorok ne paithorok ka ngasai ingba timing hai tai ko paithorok ni adu ka ma nang da ngan ma do magi kaino da mabuk ta maboi thang saruk ta angan ma yaw ne ba adu de ni ngal siyo hui de kya laitre ta da ngasai gi lau dak sai ba ama habi jabi ya ma bi da sai ba tang king da mai king a secret ba nan tandan oho bro ai haude oho dia adagi charang di haude charang ju ho dia tandan je masa kaino khang da bro kem khang da tada haude oho dia tandan je kamai to kem khang dro tandan oho bro hauwe nahan walking chapada kanglada khara di par hawe do ngarang chapada di ude थवाई पानबा सिंगिलकता ख्वाइदगी लौसिंग लई खुकन पांगली हाइदुना चाउखतपगी मिंगदा अपिकपा तुसोनबा थवाई पानबा जीव कयाबो हिंगनबगी मफम पीद्रबदी नोंगमदी मियोयबा अखोइसु मुखिगनी मालेम मसी मपुंग फाना लेहनबदा थवाई पानबा जीव खुदिमकी थौदांग चाउना लई हाइबा वाखलोन पोकमिनदुना महौसागी खल कायदना थमनबा मियोयबा अखोइना पुन्ना होटनामिनरसी कैमरामैन जोतिनगा लोइनना पाउदम जरीबी एलिजाबेथ इम्पैक्ट न्यूज़